Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Kameza chifika kumpata. Daiya kuno kumpata apeseka mauje mafora chakwera kuti mafora chakwera. Tumendi kuchita kuno kumpata apeseka kuti mafora chakwera. Apeseka mabodi pepa ina utunga lona kuje ni mafora chakwera. Ndesi kufuza. Zenda mutani kuti mafora apitimuka kapena ayi. Mesmo que ligaram o motor. Ligaram de mim, chega assim, olha, uma casa chega assim. Hakuna pesa ndio basi kwa mwe kaimani ndio ukuzani kuti kumpata branta kumeza chifika zimene sisi apeseka kupata chimwe ojonga chonga mabao ni moja ndio mpaka kuna ubela mapoti Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti
mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.